Хахалар биһиги хаамай төрүкү диэн бу үйэлэртэн үйэлэргэ бэриллэн кэлбит биир соҕотох үҥкүүбүт, төрүт үҥкүүбүт оһуохай буолар. Бу учуонайдар уонна чинчийээччилэр этиилэринэн оһуохай диэн бу күн таҥараҕа үҥэр-сүктэр үҥкүү диэн быһаараллар. Ото бу күн бэйэҕит көрөҕүт үҥкүүлүү сылдьан хас биирдии бэйэҕит илии-илии тутуһаҥҥыт күн хайысхатынан хаамаҥҥыт күн бэлиэтинэн үҥкүүнү толороҕут. Бу күн бэлиэтинэн үҥкүүлэнэр үҥкүү Европа норуоттарыгар, түүрк норуоттарга, ханнык баар норуоттарга бу баралыгар баар үҥкүү. Ол иһин булана итиннэн сирдэтэн итиэххэ сөп бу норуоттарга күҥҥэ үҥэр сүктэр үҥкүү түҥ былыргыттан баар эбит диэн этиэххэ сөп. Ото бу биһиэхэ сахаларга оһуохайбыт хайын кэлиитэ бары түмсэн, үөрэн-көтөн, күн таҥараттан көрдөһөммүт уйгуну-быйаҥы, үтүөнү-кэрэни көрдөһөн тураммыт, илии-илииттэн сиэттиһэн тураммыт, күн хайысхатынан бииргэ тэҥҥэ тутуһаммыт, үҥкүлээн үҥкүлүүр үҥкүбүт буолар. Ону холобура этиэххэ сөп. Бу ким Николай Егорович холобура иһи бары үчүгэйдик билэргит буолуо, учуонай, чинчийээччи, оһуохайы ырыппыт киһи. Кини этэринэн оһуохайы туох диэн этэри кини Бу аэробика диэн ааттыыр дии. Аэробика бу эти-хааны тэнитэр, эрчийэр үҥкүү диэн кини быһаарар. Тоҕо инньэ диэн эппитэ буолуой диэн. Холобура, ону диэн эттэххэ булана бу хас биирдии үҥкүүлүүр киһи этинэн-хаанынан илиитин, атаҕын чиккэччи туппакка имитэн-хомутан тыыны кытта биир тэҥҥэ дьүөрэлээн хамсанар эбит сөп. Ол иһин былаана тыын нөҥүө үҥкүлэнэр, хамсанар үҥкүү. Ол иһин былаана бу аэробика диэн ааттыыр эбит сөп. Оттон холобура былаана былыр үҥкүүһүттэри оһуохайы көрөр туран дьоннор этэр эбиттэр. Үчүгэй оһуохайдьыт көхсүттэн биллэр диэн. Көхсүттэн маннык көрдөххө былаана олох хас биирдии эттигэ, хас биирдии сүһүөҕэ барыта биир тэҥҥэ тэтимҥэ үҥкүүлэнэр эбит, хамсанар эбит, долгун курдук долгулдьуйа сылдьан үҥкүүлүүр эбит диэн быһаараллар. Оттон хас биирдии киһи оһуохайы таһаарар киһи бэйэтин матыыба, бэйэтин тутта-хапта сылдьар үҥкүүтүн хамсаныыта олох ураты эбит. Биһиги үйэттэн үйэҕэ бэриллибит үҥкүүбүтүн, ытык кырдьаҕастарбыт, эбэлэрбит, эһэлэрбит үҥкүүлэрин эппитигэр-хааммытыгар иҥэрэммит үҥкүүбүтүн сайыннаран чөлүгэр таһаараммыт, киэҥник тарҕатаммыт, дьоҥҥо-норуокка таһаараммыт, үҥкүлээммит көрдөрүөхпүтүн наада дии саныыбын. Бу туох Өлүөхүмэ оһуохайын бэйэм коллективпар таһаараммын Францияҕа, Италияҕа, Кореяҕа, онтон Тайваньҥа, Турцияҕа бара сылдьаммыт бу үҥкүүнү көрдөрбүппүт. Олус диэн атын омуктар олус диэн сэҥээрэн көрбүттэрэ. Уонна биир бэлиэтиир түгэннэрэ диэн многоголосие дииллэр. Очень удивительно, что у вас маннык олох полифония звука дииллэр. Ол аата хас биирдии дорҕоон маннык дьүөрэлэһэн киириитэ олус чаҕылхай, олох киһи өйгө-санаатыгар маннык халан хаалар түгэн диэннэр бэлиэтэ. Хаамай чаҕылхай түгэнэ ити сылдьар диэннэр. Уонна бар дьону барыларын түмэн, көҕүтэн аҕалан бу биһиги түһүлгэбитигэр киллэрэр оннук күүстээх диэн быһаараллар. Оттон биһиги оһуохайбыт күүстээҕэ бэйэтин алыптаах күүһэ диэн этиэххэ сөп. Ол түгэнин булан холобура Франция сылдьан эһи бэйэт олус үчүгэйдик истэргит буолуо хас биирдии государствоҕа итинник курдук норуоттар бэйэлэрин төрүт культураларын чиҥэтэн сөргүтэн таһаарарга аан дойдутааҕы фестиваллары тэрийэллэр. Ол фестиваллара маны куорат куоратынан бэйэтин тугар государственнай былааныгар киллэрэн тураннар прямо бэйэлэрин политикалары диэххэ сөп. Народ культуратын сөргүтэргэ диэн ол оннук курдук сыаллаах итини фестиваллары ыыталлар. Ол фестивальга хас биирдии төрүкүккүччү норуот бары түмсэннэр бу фестивали ыыталлар. Ол фестивалларга холобура бу Франция быраһаттахпытына бу үҥкүү театры бараһырта. Биһи кэннибититтэн үҥкүү театра бараһыдьыбыттара, ону кэпсииллэр. Кэлбиппитигэр олох былыттара хабан кэбистэ, ардах курулаччы түһэ сылдьар дииллэр. олох тохтуур аат диэн суох дииллэр. Тэрийээччилэр бу 5 сылы быһа тэрийэн дьону норуоту барыларын түмпүт түгэннэригэр кэлэн ардах кэлэн мэһэйдээн кэбиспититтэн сылтаан кинилэр олох ытаһа сылдьаллар дииллэр. Хайдах гынарбытын олох быһаарбаппыт дииллэр. Ол ону буланы биһиги хагалар өйдөөн кэллибит дии. Син туран эн эппит тылгын өйдөөн кэллибит дии уонна биһиги тураммыт оһуохайбытын тэниччи ардах кэмэр бараммыт төгүрүччү түһүлгэлии тураммыт үҥкүлээтибит дииллэр. 5 мүнүүтэнэн халлааннара арыллан кэлбит. Күннэрэ тахсан кэлбит, онтон тыс да бары бу фестиваль кыттыылаахтара кэлэннэр, хахалар үҥкүүлэригэр кэлэн бииргэ түмсэннэр, төгүрүччү тураннар бу оһуохайы биир тэҥҥэ бары күүстэрин-уохтарын бииргэ түмэннэр, өйдөрүн-санааларын түмэннэр, күн диэки көрөн тураммыт үҥкүүлээтибит дииллэр. Уонна бары бииргэ маннык киирэннэн түмсэннэр, үҥкүүлээннэр, ким да кэлэ-кэлэлэр «Месье, месье, мистер, мистер, фрау, фрау, тохтоон, тохтоон» дииллэр үһү. Ону биир да киһи тохтуур кыаҕа суох бары киирэн хаалбыттар туруктарыгар, үҥкүүлүү туруктарыгар. Онтон хассыҥы күнүгэр нэһиилэ тохтоппуттар уонна хассыҥы күнүгэр пресса, Франция прессата хаһыакка барытыгар телевидениенэн «Танец солнца из Сибири» диэннэр сахалар күн үҥкүүтүн аҕалбыттар диэннэр ол оннук курдук бэлиэтээннэр бу улахан бэлиэ бу Францияҕа фестиваль үҥкүүтүнэн саҕаламмыт. Ол курдук биһи күүстээх үҥкүүлээхпит. Ол курдук холобура биһи бары өйбүтүн-санаабытын түмэммит, күүспүтүн-уохпутун түмэммит, биир тэҥҥэ ылсыаммыт үҥкүүлээтэхпитинэ бу үҥкүү олус күүстээх уонна үтүө дьайыылаах буолар. Күнтэн ситимнээх, сиртэн тирэхтээх, күүс ылар, арчылыыр алгыстаах үҥкүүбүт биһигинэ оһуохай. Сулустартан эҥэрийэн дьикти дорҕон сиргэ түһэн сахаһа таптыыр эһиһикэй саҕаланар нуура киэһэ Охоно-хонок-куокай экинэһэнэһиэкэй Охоно-хонок-куокай экинэһэнэһиэкэй Эһиһикэйгэ киирэһэккэрэ Кыыс таҥара тэҥэ буолар Беллоһоҕонньор үксүһүгүрэ Эһигэйгэ кэнэ хаалар Охоно-хонок-куокай Экинэһэнэһиэкэй Охоно-хонок-куокай Экинэһэнэһиэкэй Бастатан туран үҥкүүгэ биир тэтимҥэ, биир тыыҥҥа киириэхпитин наада. Ол онно холобура булан ити туох тэрийээччилэр, оһуохайдьыттар этэллэр, бу илиини илии балаһыанньатын да, илии балаһыанньатын маны тарбаҕа кытаанахтык туппаттар. Кытаанахтык тутар киһини үҥкүүттэн түһүлгэттэн таһааран кэбиһэллэр. Эбэтэр булааны ылана маны кыйанан кэбиһээччиктэр. Холобура хунтаарга иһиртэххинэ инник гыналлар. Бу киһи кыайан үҥкүүлээбэт эбит дииллэр. Илииҥ манан кытаанах буолуо уохтаах. Илиигитин булаана маны босхо соҕустук сылдьыахтааххыт, бэйэҕит маннык туохтуу сылдьаҕыт. Туһаайа сылдьаҕыт. Бэлиэтээн ыйааһынын эрэ көтөҕөт. Хубу түгэни булаана кырдьаҕастар туох диэн этиллэр. Сүгүрүү түгэнэ, түҥ былыргы сүгүрүү түгэнэ бу хаалбыт эбит дииллэр. Ол аата бу үрдүк мэҥэ халлааҥҥа туһаайан тураммыт биһиги сүгүрүйэн көрдөһөр түгэммит бу илиибит балаһыанньата ху быһыйдьа ол иһин били үҥкүлүйбүтэ ху маннык дьэ аны булана атахпыт ууруута атахпыт уурутун бары биир тэҥҥэ биир кэмҥэ биирдик ууран иһиэхпитин наада ким даҕаны хаалбат аны атаххытын сүһүөххүтүн чиккэччи тардыа суохтааххыт сөп чиккэччи тарда сылдьар күүрүүлээхтик үҥкүлүүр киһи кылгастык үҥкүүлүүр. Икки-үс эрэ мүнүүтэ үҥкүүлүөн сөп, онтон сылайан барар. Ол иһин булаана аны үҥкүрүү сылдьаҥҥыт өссө ыллыыгыт дии. Ыллыыр кэмҥитигэр булаана тыыҥҥытын эһиги бэрээдэктээҥҥит ыытаҕыт. Холобура күүрүүлээх киһи, быччыҥын күүрэ сылдьар киһи тыынын ыган кэбиһэн манна үөһэ бэлэһигэр таһааран кэбиһэр. Ол иһин булаана этэллэр киһи ис түгэхтэн тыынар диэн. Ыллыы сылдьар киһи ис түгэхтэн тыынар. Ол аата эһиги бу көхсүгүтүн, өттүккүт, тобуккут. быччыҥнарын барытын ыытан, сүһүөххүтүн ыытан тураҥҥыт үҥкүүлээтэххитинэ, эһиги үс күнү быһа үҥкүүлүөххүтүн сөп. Аадьы. Хылайбаккаҕыт эрэ. Атаххытын, тилэххитин күүрдүбэккит. Олох дугуйа сылдьар, олох көтө сылдьар курдук. Аны бары аа чэпчэкитик биир тэҥҥэ. Наһаа күүрүмэн, сискитэ имэ ыытан биэрин, күүрдүмэн, Тобуккутун, тобуккутун эмиэ күүрдүбэккит. Атаххытын бииргэ холбуу туттугут. Иннигэр хардыы, кэннигэр. Хаҥас атахпыт барда, уҥа атахпыт. Хаҥас атах барда, уҥа атах. Хаҥас атах, уҥа атах. Хаҥас атах барда, уҥа атах. Хаҥас атах, уҥа атах. Оһуохайга холобура ырыа оһуохай ырыатын таһаарарга кыначчыттар диэн холобура үөһээ Бүлүүтү Бүлүүлэргэ эҥин Тааттаҕа даҕаны холобура этэллэр дии оһуохайы таһаарар киһи аттыгар курутун кыначчыттара бааллар. Ол аата бу кинини кини ырыатын күүһүрдэн биэрэр, кини ырыатын салҕаан биэрэр, киниэхэ көмөлөһөр кыначчыттара. Ол аата бу кини аттыгар эн холобура кимиэх бэйэҕит хас хас биирдии бэйэҕит аттыгыта кыначчыттар бэйэ бэйэтэ көмөлөсүһэн иһэҕит. Бэйэ бэйэтэ көмөлөсүһэ дьоҥҥутун аттыгытыгар маны куураҕыт, ырыаҕыт күүстээх буоларын курдук гына. Эптэ. Ону холобура булана атын киһи киирэр гына киллэрбэттэр. Ну холобура биирдэ кимнээх эрэ оһуохайда киирэн гыммата биһи оһуохай таһаарыһа дьэ манна кииримэ диэбиттэр. Ол маннык көрөн эрэ хаалбытым. Оннук түгэннэр эмиэ бааллар. Ол онтон кэлин билбитим хас биирдии оһуохай таһаарааччы аттыгар кыначчытын ньэдьэһидьэр эбит. Оннук эбит. Ол иһин баҕар холобура бу маннык түгэҥҥэ эмиэ оннук буолуон сөп. Аттыгар былаана күүһүрдэн биэрэр, эһиэхэ көмөлөһөр, биир тэҥҥэ, биир тыынынан, биир дорҕоонунан ыллыыр дьоҥҥутун маннык кэчигэрэччи бэйэ хас биирдии киһи бэйэтэ миэстэлээх буолуон сөп диэн этиэхпин сөп. Холобура ону эһи концерга дуу, туохха бэйэҕит түһүлгэҕитин тэрийэр түгэҥҥитигэр аттыгытар бэйэҕит бэйэҕит группаҕытын сөкө группа поддержки диэбит курдук итинник курдук бу Анна Трофимовна кытта көрсүһэн баран Өлүөхүмэ оһуохайа ырыатын матыыба хамсаныыта бу курдук эбит диэммин олус сөҕө махтайа көрбүтүм уонна бу Өлүөхүмэ кэлэммин оһуохайы дьиҥ чахчы илэ харахпынан көрбүт киһи диэн наһаа улахан баҕалаах этим. Бу ол иһин 2003 сыллаахха бу Өлүөхүмэ кэлэммин Анна Трофимовнаны бу манна бэтэх нөөрүктээйинэн, абаҕанан, кыыллааҕынан токоҕо токоҕо сылдьыбыппыт, токоҕо сылдьаммыт онно ытык кырдьаҕастары кытары көрсүһэммит, оһуохайдьыттары кытары бииргэ көрсүһэммит, түһүлгэ тэрийэн, онно кэлэннэр наһаа үчүгэй сахалыы таҥастаах кэлэннэр бэйэлэрин оһуохайдарын тус туһунан илэ-хоро кэпсээннэр наһаа элбэх бэйэбэр материалы ылбытым диэххэ сөп. Ол онно холобура маннык ырытан көрдөххө холобура бу атын улуустар оһуохайдарыттан Өлүөхүмэ оһуохайын уратыта диэн бу тылын тыл оһуохайын тылын ис хоһооно оһуохай уонна эһэкэй эрэ диэн тылтан тахсар эбит. Уонна бэйэтэ ис хоһооно суох, ол гынан баран биир чаҕылхай түгэнэ диэн хас биирдии киһи бэйэтин ырыатын матыыба олох ураты уонна хос-хос киирэн доҕуһуолланан бэйэтэ олох кустук өҥүн курдук араас дьэрэкээн матыыптар тахсаннар ол иһин хадэр маннык уста турар дорҕоон тахсар эбит диэн кэпсииллэр. Ол онтугатын олох илэ чахчы көрөн ыллым, түөрт-биэс куолаһынан ыллыыллар эбит. Бу атын улуустарга бу көстүбэт матыып. Уонна бу Өлүөхүмэ улууһугар хас биирдии нэһилиэккэ матыып бэйэтэ уларыйан иһэр. Холобура, токолорго оһох эһэкэй, эһэкэй уонна эһэрэй диэн тылынан холобура эһэрэй, оһорой диэн ыллыыр буоллахтарына, бу бэттэх Нөөрүктээйигэ Нөөрүктээйи бастакы абаҕа да абаҕа эһэкэй диэн да эһэкэй онтон эһэгэй диэн тылга кубулуйан маннык ылланар эбит диэн хадда эрэ маннык бэйэм бэлиэтии көрдүм. Нэһилиэк нэһилиэктэринэн истибит курдук атын атын бу холобура бу бабушкалар эмиэ эһэкэйдээн билиннэрдилэр. Олус үчүгэй. Вот Мария Захаровна ити эһэкэйдиирэ, абаҕалар эһэкэйдэрэ. Вот холобура матыыба үчүгэй баҕайы эмиэ. Ити Венера Николаевна эмиэ үчүгэй баҕайы эһэкэйдээтэ. Ити бу ким улахан муку матыыбын көрдөрдө. Ону улуус улуустарынан эрэ уратылардаах атын-атын матыыптардаах буолбакка, нэһилиэк нэһилиэктэринэн эмиэ атын-атын матыыптар иһиллэллэр. Холобура, Абаҕаҕа бар атын матыып, Второй Нерюктээйигэ кэл атын матыып, Первый Нерюктээйигэ бар атын матыып, Кыыллаахха киир атын матыып, Токоо таҕыс атын матыып, улахан муҥкуларга бэтэр кээччилэргэ бардаххына эмиэ атын-атын матыыптары истиэххэ. Вот, дьэ ити Мин эһиги истиигитигэр Өлүөхүмэлии эһиэкэй түөрт барыйаанын ити абаҕалар матыыптарын иһитиннэриэхпин баҕарабын. Дьэ, былыр Өлүөхүмэ кыргыттара уолаттара дьоно акка олорон да баран эбэтэр сатыы кыраабылларын сүгэн бараннар үлэлии баран иһэннэр дьону үлэҕэ көҕүлээрилэр, дьону угуйаарылар бу курдук эһиэкэйдииллэригэр. Дьэ баран иһэннэр Эһэкэй, о-о-хой, эһэкэй диир-а-хой, эһэкэй, эһэкэй, о-о-хой, эһэкэй диир эһэкэй, о-о-хой. Дьэ итинник эһэкэйдээн дьэ хааман баран иһэннэр, эбэтэр акка олорон иһэннэр ити курдук эһэкэйдииллэр. Ити биир барыйаан. Аны булан киһи окку үлэлииһит дьоммут. Оҕо эрдэхпитинэ, дьэ 15-тээх, 12-лээх кыргыттар. Биһиги кэннибитинэ буолуо, биһиги өбүгэлэрбит, баҕар эдьиийдэрбит, эбээлэрбит өссө эһээкэйдээбиттэрэ буолуо. Мин бэйэм кэриэппэр буолан маннык эһээкэйдиир. Дьэ кыраабылбытын тутан барабыт, ким уһун кылыһахтаах куоластаах эбит диэн күрэхтэһэр идэлээх. Ол маннык буолар. Дьэ курдук күрэхтэһэн уһун баҕайытык ыллаан, дьэ итинник үчүгэй баҕайытык кыргыттар туорунан эһээкэйдиирим. Аны түҥ былыргы өбүгэлэрбит хайдах эһээкэйдиирбит? Биһиги кыра сылдьан көрөр этибит, биһиги аҕаларбыт, биһиги эһээлэрбит, эбээлэрбит дьэ бары эһээкэйгэ кэлэллэр. Онно Өлүөхүмэ дьоно дьэ бу курдук тутталлар, сарын-сарыннарыттан бу курдук тутталлар уонна көтөөрү хаастар курдук күөрэдьийэн бараннар, бу курдук хамсаан-хамсаан бараннар, бу маннык күөрэдьийэн бараннар, дьэ маннык оһуохайдылар. Эһэ, эһэ, киһо, оһо, киһо, оһо, киһо, оһо, киһо, оһо, кой. Дьэ итинник дьэ күөрэҥнэтэн баран да ойорлор, хуорнар эһээкэйдээтэхтэринэ музыкальнай баҕайытык олус үчүгэйдик иһиллэр. Эр дьоннор куоластара холмостоно. Вот ити, ити түҥ былыргы өбүгэлэрбит эһээкэй. Аны таһынан үҥкүү эһээкэйин, дьэ бары билэҕит, ити үҥкүү эһээкэйин дьэ хаҥас атахпытыттан туохтаан баран, биэс тарбахпытын ыкыччы туттан бараммыт, бу курдук тоҥорохпутун маннык туттабыт, түөспүтүн өтөтөбүт уонна дохсуннук хамсанан Э-э-э-кэй, о-о-о-кэй, Дьэ, курдук эһиги бабушкалар бэйэҕит ыччаттаргытын, оҕолоргутун итинник оһуохайы пропагандалаан бу Өлүөхүмэ оһуохайын сайыннарыахха наада диэн баҕалаахпын мин. Дьэ, этэргэр этэн-этэн эт тылым элэйдэ. Тойоттор аайы баргыйар эрдэ хатыыбыт. Дьэ, ким да олох өйөөбөттөр, кыһаллыбаттар. Быйыл эмиэ быйыл тыыннаммыт дьэ, ыллаабатын айа. Ону үөрэтэ сатыыбын, даже этэбин национальнай гимназияларын үөрэтиэххэ диибин, оҕолору диибин. Онно миигин илдьэ барыҥ диибин, дьэ бу уон алталаах уончалаах эмээхсин. Ким да илдьэ барда. Дьэ, бу оҕолоро ыччаттар эмиэ эһиги, дьэ, итинник эһээгэйдиир буолуҥ оҕолор. Биһиги бу толору үөрэнэ сылдьаммыт, бу нөрөккөйүгү үөрэнэ сылдьан эмиэ харадьык таҕыста даҕаны быраан эһээгэйдиир манна. Уонна бара сэрии хаҕана буоллаҕына үс кыыс кэлэн харыйа таһыгар эһээгэйдээбит оо нэһилиэк оҕо дьоно бүтүннүү ыччата барыта мунньустан хаалар. Онон дьэ бүгүн кулуупка балары кэтэһэ таарычча олордубут элбэх баҕайы эмээххиттэр оҕонньоттор буоламмыт абаҕа наһаа үчүгэйдик бэлэмнэннибит бээһээ бүгүн. Ону буоллаҕына бары көстүүмнээх хамсыктар бар олох отучча киһи кэлбит бүгүн оҕонньоттор эмээххиттэр Онно Юлия Петровна как раз Николай Афанасьевич Баянов кэпсээтэ. Дьэ буччааҕы оҕонньор этэр этэ Юлия оо дьэ иннэ кулууп таһыгар үс кыыс эһээкэйдээтэ да олох муоһа хаппарахха. Юлия Юлиям да эһээкэйгэ ыстанар диэн ол күлэн да ыллыбыт Николай Афанасьевич. Дьэ ол курдук да хайдах титирии-титирии хайдах үөрэн-көтөн ол кэлээриттэрин оччотооҕу ыччаттар оччотооҕу оҕо буоллахпыт уон иккилээх уон биэстээх кыргыттар бу мин бараллаах Юлия Петровна Ходолуга вот ону кини туһунан Николай Афанасьевич эмэ биһиги табаарыспыт олох оҕо эрдэхпититтэн бииргэ оонньоон улааппыппыт ону бүгүн эмиэ кэлбит вот кини дьэ эмиэ заслугалаах колхозтаах тракторист это вот дьэ ити курдук биһиги Өлүөхүмэ оһуохайын туһунан мин кэпсээним. Уонна биир уратыта диэн чаҕылхайа диэн Өлүөхүмэ оһуохайа эр киһи оһуохайынан биллэр эбит диэн көрдүм. Бу оһуохайга бу кэпсииллэринэн уонна номох курдук дьон өйүгэр-санаатыгар хаалан хаалбыт эр киһи оһуохайа. Сүр иҥэрэр оһуохай, көҕүтэр дорҕоонноох оһуохай бу Өлүөхүмэ улууһугар баар эбит диэммин көрөбүн. Бу ураты бэйэтэ көстүүлээх үҥкүү. Бу Бүлүү улууһугар, Тааттаҕа, Аммаҕа даҕаны ханна даҕаны суох оһуохай дии саныыбын. Уонна бу Өлүөхүмэлэр киэҥ туттар уонна илиилэргэ тута сылдьар оһуохайдара бу эр киһи оһуохайа, сүр иҥэрэр оһуохай. Сэриигэ бараары туран олоохунаннан тоҕолор киирэллэр. Мантан буоллар кыыллаахтар, первай нөрүктээйдэр киирэллэр, бары эр дьоннор мустаннар оһуохайдаабыттар үс күннээхтэр. Ол оһуохайдарын матыыба олох хас да күн уһукту дьоннор кулгаахтарыгар ол билигин да этэллэр кырдьаҕастар ол оннук матыыбы истэр киһи хаарыаны наһаа да үчүгэй матыып этэ диэн. Ити буолла, конечно, эр дьоннор ыллаабыттара чахчы. Кинилэр сэриигэ баран иһэр дьон дьон көтөҕөөрү кыахтарын эбинээри бүтүн туһаммыттара чахчы. Вот это Түһүлгэ кэл түһүлгэ буолар. Дьону бола эр дьоннор особенно үҥкүүлүүллэрэ Эр киһи үҥкүүтүттэн хаҕаламмыт Оннук быһыылаах. Били хайдары кинилэр дохсуннук хамсаналлар буоллаҕа. Бойобуой баайдык тутталлар. Ол тэҥэ биэһэн алтыс сылтан Ылга Жорницкая кэлэ сылдьан маннык көрүҥнээх эһиэкэй устан барбыт. Бу эһиэкэй кыыллаахтар, абаҕалар бары үҥкүүлүүллэр эбит. Кай, кай, Дояркалар киэһэ ынахтарын ыан бүтэн баран таххан иһэннэр кулааларын таһаараары эйээркэй куоластарынан «Эһэкэй-окой, аһокайдыр эһэкэй» диэн эйээркэй баҕайытык ыллыыллара биһи кулгаахпытыгар күн бүгүҥҥэ диэри иһиллэр. Ол тэҥэ эбээлэр да, маамалар дааны оҕолорун бигииллэригэр эмиэ кыһын да, сайын да буоллун дьэ эмиэ ити ити матыыбын эйээриттэн ыллыылларын эмиэ истэр этим. Ол таһынан мин аҕам бэйэтэ төрдүттэн токо киһитэ. Куолаһынан маһыйсалларын олус өйдүүбүн уонна кыыллаахха сылдьаммын эр киһилэр эрэ куоласынан маһыйсаллар дии саныыр этим гынан баран билиҥҥи ити носителлэртэн иһиттэххэ бу арҕаа эҥээргэ кыыс дьахтар эмиэ эр киһи айаатаатаан эмиэ эппиэттиир эбит. Ити эмиэ кырдьык киэргэтэр. Итинник ыҥыраннар бары оһуохайга түмсэннэр үчүгэй баҕайытык үҥкүүлээн киэһэ сынньалаҥ аайытын өрүс эстиитигэр буоллун, туох буоллун эбиһээт эһиэкэйдииллэр. Хайбалаата кырыһайдаммыт улахуччу мукуа этибит. Уонна барна да кэлэн баран ыһыахтарга эҥин оһуохайдыыр этибит. Оһуокай, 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 оһуокай. Оһуокай, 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 оһуокай. Мин Меликова Вера Михайловна диэммин 1994 сыллаахха төрөөбүтүм баҕа олохтооҕобун олох төрүт. Оһоро-оһокай кэй дииллэр. Оһоро-оһокай диэн да? Бу абаҕа. Бу абаҕалар инниккен. Абаҕалар инник. Бу төрү төрүкү олох төрү. диэн. Аны илиилэрин тутуулара хайдаҕый? Маннык тарбахтарына маннык туталлар дуо эбэтэр маннык? Ондоҕон анныттан тутуһал. Маннык тутуһаллар. Инник сылдьаллар дии. Аны тарбахтара хайдай хабаннык? Маннык тарбах тарбахха. Тарбах тарбахха киирэ сылдьар. Егорова Анжелина Егоровна диэммит. Манна эмиэ төрт олохтоохпут. Кинитэ 999 сыллаахха төрөөбүтүм. Эһэкэй, оһокай, эһэкэй дир оһокай, эһэкэй, оһокай, Эһэкэй дир оһокай. Эһэкэй, оһокай, эһэкэй дир оһокай, эһэкэй, оһокай, эһэкэй дир оһокай. Хас биирдии улус бэйэтин оһуохайа, ырыата матыыба туспа ураты туспа ураты дорҕоонноох, туспа ураты хамсаныылаах, бэйэтэ туспа ураты оҥкуллаах дии саныыбын. Хайа баар ыһыах оһуохайа оһуохатаммат, ол иһин ханнык баар норуот бэйэтин культуратын тута сылдьар буоллаҕына, бэйэтэ итэҕэлэ, культурата норуокка тарҕана турар дии саныыбын.